Wel, dyma ni felly yn parhau efo'r cystadlu yma ynghylch y Gwartheg ac ni wedi dod draw i adran y Gwartheg Gwyn Prydeinig, y British White, a dwi'n cael cwmni Megan Kennett o ardal Aberteifi o Tresaith. Siwr wyt ti, Megan? Ie, fi'n good, diolch. Wyt ti'n cael sioe dda hyd yn hyn? Odw, ie. Mae'n ddiwrnod braf, mae'r tywydd i fod yn berffaith. Ie, gaethon ni bach o glawd jyst cyn y clas, ond stopodd e jyst mewn amser i ni i dod mas. Wedi cadw'r llwch lawr, rhyw gawod fach yn pasio heibio, ond ydw. Sonia chydig bach te am y Gwartheg sydd gyda chi fel teulu gatre ar y fferm. Beth sydd da chi a faint sydd gyda chi? Mae tua 20 breeding females yn y gatre, a maen nhw'n byw lan hyd blwyddyn diwethaf, maen nhw'n byw mas trwy'r blwyddyn. O, nhw wir? Ie, a neud yn ffain mas ar y ceia, ond wydden neud bach o mes ar y ceia. So rhoi o'n i siadlan, a maen nhw'n dod mewn nawr yn y geia. A fel teulu, beth ych chi'n mwynhau am y Gwartheg Gwyn Prydeinig? Pam i chi wedi mynd i gadw'r gwartheg yma yn lle bryd arall fel Henffor neu Gwartheg Dion er enghraifft? Ie, maen nhw'n really rhwydd. Maen nhw'n i cadw. Maen nhw'n lloian rhwydd. Maen nhw'n calm, temperament nhw'n Ie, mae hwnna mor bwysig, ynddo fe? Odi. A maen nhw'n bleser wneud pethau da. Ydy, achos mae'r gwartheg yma, maen nhw mor gryf a drwm. Ti eisiau bod nhw'n hawdd i'w handlo, ond wyt ti? Ti ddim eisiau'r fel sy'n ei jwmpo fences a jwmpo catiau. Na, maen nhw'n cael ei moments, ond na. Da. A Brian Palmer o Wlad yr Haf yn beirniadu, a mae rhaid i weid awr, i ni'n gweld dad fan hyn yn y cylch arddangos, ynddi ni? Ie, a mae fe'n edrych fel, mae fe'n neud yn oreit ar hyn o bryd. Ydy, mae fe'n di cael job dda, mae fe'n y safle cyntaf, dwi'n meddwl, yn dywe? Wel, ie. Mae edrych fel ni ar hyn o bryd. Dyma ni'r beirniad gyda dad fyna nawr. Siwt fydd nerfau dad ar y pwynt yma, ti'n meddwl, Megan? Ie, fi'n credu bydd yn yr lam bach. A mae'n gret gweld gymaint o Gwartheg Gwyn Prydeinig yma'n cystadlu eleni. Hefyd mae'n niferoedd da o'r bryd yma, mae'n does? Ie, so mae 11 neu 12 herds o Gwartheg Gwyn Prydeinig yn Cymru, a mae 5 o nhw, neu 6 o nhw'n cystadlu eleni. O, di nhw wir? So mae hwnna'n really good. Mae hwnna'n arbennig. Ie. Par y teg. A mae'n bwysig bod nhw'n cael cynrychiolaeth. Mae'n braf i weld y brydiau yma yn dyfa yn y sioe, ti'n bod? Achos mae mor bwysig i'w gweld nhw yma. Ac y beirniad nawr wedi mynd lawr yr pen pella. Dwi'n siŵr iawn beth mae fe'n neud fyna ar hyn o bryd. Yw'n falle di gosod nhw'n i trefn mai yr ochr yna? Na, dwi'n meddwl. Na, nôl at dad mae'n dod, dwi'n meddwl. I ni'n gobeithio. Wel, wyt ti'n gobeithio. Mae'n rhaid i fi fod yn ddidiad, wrth gwrs. A dyma fe nôl gyda... So mae fe'n edrych... Beth yw hanes y fiwch yma, ti'n gwybod? Wedi magu gyda chi wrth reswm? O, ie. Dath i'r siow blwyddyn diwetha. A with tair da ni entered, ond with dad i dod i ben a gwerthu dau arall just cyn y siow. O, na ti. A with yn anffodus, with TB test a gyda'r standstill, oedd e ddim yn bosib i dod â nhw i'r siow a gwerthu nhw ar ôl wneud test arall. So, oedd e'n decision anodd i ddim dod â nhw, ond... Dwi'n meddwl bod dad wedi dod i'r brig. Wel, mae fe'n edrych fel ni. O, di wir, mae fe wedi. O, bechog. Wel, llongyfarchiadau i chi, Megan. A llongyfarchiadau i Mark hefyd, dy dad fyna. Wedi mynd ar garden goch yn y dosbarth yma, dosbarth rhif 6-3 i wartheg hun yn dyfe, i'r heffrod hun. Ac arbennig. Oes enw gyda hi? Oes, ond fi di... Wel, a i edrych nawr i weithio ti beth yw ei henw hi. I enw hi yw Cadarn Cantaloupe. O, ie, Cantaloupe, ie. Wedi dod i'r brig. Ie. Wel, llongyfarchiadau gresog i chi. Diolch.